Tiang dini, gitu, malu, kena, Bang. Nanti maksud tiang mataken ngenten, nanti di jalan, ngenten, nakon, "Bu, Bu, ka kija, Bu?" "Oh, ke tempatnya Bapak anu." Ngudiang, sing kena ben nyawab. Ngudiang, kadén rika. Pokoknya, ah, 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 ah lah, gitu. Masalahnya sapuniki, semeton sareng sami, mengapa kita harus tertawa? Kan gitu. Wiréh uli cenik bongling dén. Pasti kan? Lahir pasti nangis, nagih nyonyo nangis, lapar nangis, pokoknya nangis. Selama hidup iragané bong ngelih-ngelih, kan? Kemudian kita semakin ngelih, semakin dewasa, bong mulai kena masalah. Sing nangis penuh, sepak, mencelep ke tengah niki. Apa mawinan sebab? Karena masalah macam-macam. Bisa masalah kesehatan, bisa masalah keuangan, bisa masalah keluarga. Magenep niki. Bagi orang ané sampun biasa kena masalah, sing éngkén. Karena ia suba merasa bahwa masalah itu bukan masalah lagi. Karena bo biasa. Anakné hidup di betén jematné, di Jawa tidur betén jematné, makan sekali satu hari, bo biasa. Yén iraga makan sekali sehari, aduh. Masalah gedé to. Orang lain menganggap itu tidak masalah, tapi raga menganggap masalah besar. Nih, masalah itu tergantung carané raga menghadapi masalah itu dan carané raga memandang masalah itu. Kira-kira ini kan? Setiap masalah pasti ada jalan keluar. Setiap pertanyaan pasti ada jawaban. Cuma raga yang ngalor stres. Itu masalahnya. Sehingga waktu kecil, iraga menangis, kadén ke ngelih-ngelih ngidang kedék sing. Di suba kelih, di suba ngelah keluarga, kadén tang ngidang kedék sing masih. Ngelah somah, bin adaptasi dengan somah. Dugas berpacaran, wih, manis-manisnya semua keluar. Hanya kamu yang, itu pokoknya. Begitu ngedengklok deh lo, hati-hati nak yang, jangan gitu-gitu. Itu perhatiannya, perhatiannya betul-betul waktu pacaran. Suba lantas masomahan, ngelah panak, jatuh somahné, keling tolih matiné. Dija jang matiné. Hilang mesranya, hilang mesranya, hilangnya mesranya. Itu. Kénten. Ini perhatiannya luar biasa. Pokoknya melepuk, nggak cara kerupuk, pesuanus. Pokoknya manis semua. Mesra-mesra itu hilang, bin lantas ngelah cucu, ngelah mantu. Bin ngajak mantu masalah. Ngajak mantu masalah konflik. Karena mantu tuh backgroundnya keluarnya beda. Iraga beda, bin ngadu-ngadu ngentu. Suba konflik ngajak somah, bin masalah ngajak mantu, nyanget-nyanget mapecuk nakalé. Semakin tua garis-garis itu semakin tebal. Karena masalahnya ngedén-ngedén terus, ngedén, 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 ngedén. Suba ngelih-ngelih kan jani, suba ngelih-ngelih jani masalah mantu, suba masalah somah, suba bin ada masalah baru. Mulai bobaté sesemut-semutan. Ini masalah nih. Dini nganga-nganga. Dini sing baong niki. Kemudian tidur kadangkala mulai sulit karena numpuk masalah uli cenik nganti kelih numpuk dini di bawah sadar raga. Bana raga sing ada berpikir tapi sing nyak pules. Nih, badan. Apa ke dokter? Tiang ten ngidang tidur nika, Pak. Tapi pikir, ten wénten. Memang pada saat itu sing ada pikir. Tapi suba mencul-cul ini kotoran-kotoran semua niki, masalah-masalah niki. Nah, mangkin kebetulan syukur kita di Buleleng nih, ampun wénten tempat ini. Salah satu tempat inilah tempatnya untuk mengeluarkan kotor-kotor yang mengendap di bawah sadar kita. Caranya apa? Caranya halus sebenarnya kan, nak sing suka-suka, hanya kedeng kan iki SMT. Nah, kita buka kan beda ya. Oh, kan halo gitu loh. Halo, halo gitu. Jangan bersaing orang. Syukur ada tongos. Yén sing ada tongos adi masalah. Adi ketu jumah negak kéné. Tuh, kén panaké, kén méméné nah. Yan kedijan kedék masalah tuh. Kéwala iyané raga mapunuh ajak liu, makumpul ajak liu. Onya kedék iraga genengil kéné. Tuh né masalah tuh. Masalah masih tuh. Tuh kan, Dan? Oh, masa nak kedék ya nengil masalah. Masa nak nengil ya orang kerja. Masalah masih nih kau. Nah, makanya di samping kedék kadangkala mencet ngelur. Ngelur kéné ada masalah ke WC raga menyelam. Tutup pintu. Apa aja unek-unek ini? Wah, kita masih mampu. Amun sing ngelah WC misi pintu, kepasih raga waé. Wah. Kénten, itulah cara-caranya. Atau dengan cara yang lain bisa dengan menangis. Ya. Boleh menangis, mungkin sing boleh. Kan sing ada nak ngelarang nak menangis, sing ada hukumnya tuh. Ya. Ya kan? Menangis kita, artinya gini. Bes sanget liang, pasti keluar air mata. Puncak kebahagiaan air mata. Dan puncak kesedihan juga ada di air mata. Kita saling ngoyong, kita saling ngoyong. Nah, kan dia mangkin. Adakah orang hidup di dunia ini yang tidak punya masalah? Pertanyaan. Raga mungkin mirip dengan tiang, raga mungkin, oh, dalang cemplong, harus santai, aman, aman, yo. Ing karuan. Ing karuan. Aman, damai pun harus dinikmat-nikmati dan dicari-cari dalam diri sedang itu. Yén ten dicari-cari, dia nggak pernah stres. Stres, stres lais. Tepuk tangan. Masalahnya sapuniki, janing wayang, bin maning wayang, kuan wayang. Né duur kebut-kebut. Tidur kurang, mua seming. Jelek mana, tapi harus ngwayang, batalan sing dadi. Aduh, berpikir lagi. Aduh, justru manpis raga, aduh, aduh. Jangan, pada suatu ketika, titiang pernah ngigel ke Karangasem. Bo jelek niki. Bo jelek karena begadang kan saya. Rhoma Irama menggendingan. Begadang, ingat begadang. Dari dalang sing baha begadang, kéngkén masalah nih. Wayang peteng-peteng nih. Bo jelek niki. Hari menék di bis seret. Bo jelek niki. Tolih raris wénten timpal di warung pojok nih. Malamnya. Tegak di kursi sugra tiang ring kursi. Ambil merokok. Us. Us, nak kopi. Ajak ada gégéh itu. Tiang né nolih, iya, tiang iri. Iya, malu lu itu. Santai, Bang, sementara raga dan ati je wowot. Bayung no, duur sakit. Jani harus gelur-gelur dan jaban mengidang mesin pungkat yang pada saat wayangin. Oh, tuh, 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 itu masalahnya, itu masalahnya itu. Tapi di lain sisi, yo lén. Oh, mobil dalang cendong angin seret nih. Sia juta pasti neken tuh. Yo gitu yo. Tiang nolih yo luung, yo nolih tiang luung. Cén men jantiné luung. Kemudian orang, saya mencari kebahagiaan. Saya ingin mencari kebahagiaan. Wéh Luh, dija kal alih kebahagiaan ento? Dija? Tongos dija? Sing tawang, sing tawang dija kal alih. Makanya tiang matur kebahagiaan to nak sing joh, nak dini ngoyong, dini, dini, dini. Ngelah panak, nikmati, syukuri ngelah panak. Ngelah pasangan cerewet, syukuri ngelah pasangan cerewet. Oh, jangan harus syukurin, justru pasangan kita yang cerewet itu yang mengajarkan kita untuk belajar bersabar. Karena alam ini ingin menguji kita. Yang ingin menguji, ya tuh, taruh tuntun tiang terus orang nuntun, maka bawa masalah. Nih, pang tiang kuat, pang tiang kuat menghadapi masalah, itu nasi Jawa, ya. Bah, berada masalah. Ya kan? Ya kan, ya kan? Jadi, Ratu Betara pang tiang sugih, ya. Waduh, sing orang taén sing. Pasti ya. Ratu Betara pang tiang sugih, cek pasti gaé makacakan teko. Ya, aku nganti lengah nih, Mak, yo. Karena raga berdoa banyak sugih. Ya kan? Jadi, Ratu Betara pang tiang nyak segar, pasti penyakit malu baé. Raga pang nyak ngelawan segar itu. Nah, jadi pang sakit bisa isi segar. Makanya ada ilmu seperti ini. Ini kan. Anda boleh berdoa untuk memohon kekayaan, boleh. Tapi ingat, buatlah diri Anda agar layak untuk kaya. Anda boleh memohon pang nyak segar, pang nyak sehat. Tapi ingat, buatlah diri Anda agar layak untuk sehat. Kéngkén nagih, kéngkén Betara raga sing bisa ngaén awak pang nyak kéto. Ya kan? Ya. Begitu pang nyak segar, wih, apa aja masuk, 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 masuk. Awak ngedén, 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 ngedén. Batis nyeni, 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 nyeni. Aduh. Kéngkénan kaseger. Orang lantas Tuhan sing suéca. Oh, mau tuh. Tuhan terus suéca anyar raga sing bisa. Ngaba suécan Ida. Iraga dadi nasi coba nyak segar. Oh, makan harus teratur, istirahat cukup, tidur cukup, jangan stres, dan ingat olahraga yang teratur. Tujuan iraga pang nyak olahraga, pang nyak toksin-toksin, racun-racun tubuh raga keluar. Keluar uli dija, uli keringat. Élingan yang ampun semakin berumur, kurangi garam. Tapi mawinin, karena garam itu tidak terlalu banyak penting dalam tubuh. Ya akan dikeluarkan lewat kencing dan keringat. Amun raga sing taén pesu peluh, uli dija kal pesu. Minum bedik. Oh, dija kal pesu. Ngoyong di tengah. Ini sakit lah, uyak sakit. Uyak sakit. Nih, dan ba kena sakit, dan bin kena masalah keluarga. Aro maduk duk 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 raga. Nah, dirimu bukan dari apa yang kamu tahu, tetapi dari apa yang kamu lakukan. Apal kén ajaran agama, tapi tidak pernah dipraktekkan. Nol. Cara tiang kita mriki ke patas. Nih. Oh, tiang pun nawang patas nih dini mai lakon, mai lakon, oh, berapal. Tapi tiang ngoyong nu di Belayu. Apal nggén jalan sampai ke tiang mriki. Ya. Ujung-ujungnya ajaran agama itu praktek. Makanya keagamaan seseorang itu dilihat dari prakteknya, bukan dari apal-apalan ya. Walaupun dia apal kitab suci dari A sampai Z, amun bikas itu dari cicing ngoyong. Ah, aduh, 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 aduh. Pokoknya sing nguku, sing nguku. Praktek, ampun sing apal kén ajaran agama, ngomongin timpal sing taén. Hah? Misunuan timpal sing taén. Aja mah dia ada itu ngotot timpal sing taén ya. Ayo bedik munyiné. Pokoknya sing taén lah ngomong-ngomong timpal. Bedik-bedik ya munyiné. Ayo mula kolok lah gitu. Udah munyi di kamar bat sendén bayo. Kan ngajak somah kan. Né muani santai kan lo jak dengil kan. Kan justru ia sing taén membicarakan orang. Yén ada saya membicarakan buruk orang terus, né jelék, né omong, né jelék, né omong, né jelék, né omong, né jelék, né omong. Kita akan ubahnya seperti sampah. Hanya munduh-munduhun jelék-jelék timpah. Ya kan? Dan diri kita itu akan sama persis seperti yang iraga omongkan tuh. Hanya nunggu waktu. Ingatnya menjadi ada, hanya nunggu waktu. Apa mawinan? Nah, gini. Kalau raga ngomong jelék timpal, pang idang raga ngomong jelék timpal, pasti pikiran raga harus buruk malu. Pikiran yang buruk inilah yang mendatangkan hal-hal yang buruk. Ngujang ibu mapunduh ajak Bu Iyu né, karena pikiran Bu né sama. Kalau yang sing patuh pasti sing mapunduh. Pasti tuh, ah, ngujang barang kéto-kéto, wah, karena sing patuh tuh. Kedék kakak-kakak sing ada lucu, kedék. Orang bodoh orang sing yang mapunduh, karena sing patuh. Begitu juga patuh, pasti mapunduh. Yang ada bapak né demen matajen. Ruang-ruang ya pasti mapunduh tukang tajen. Omong-omongnya seorang tajen. Ada demen maceki, maksudnya tuh, ada maceki. Ada demen mancing, ruang-ruang bapak mancing. Artinya punduh anu, yang suba dadi mangku ben kan. Cek mangku kan pada kawan asli. Ngorton masalah betara. Artinya ya kalau mapunduh ketika energinya sama. Ketika energinya sama. Ya kan? Yén raga bangkitkan energi buruk, pikiran buruk dalam diri raga, diri kita, maka né buruk-buruk itu akan pasti akan datang. Contoh seperti ini. Yén ibu mamula bunga di rumah, pasti kupu kal teka. Tapi yén bangké jang jumah, pasti puyung kal teka. Hah? Betul, anu, artinya paling sama. Paling sama. Makané pang da jeléké, pang da buruké nibén iraga, makané pikiran buruk, perasaan buruk dan lain sebagainya, hindari dalam diri. Da ngomong-ngomong jelék timpal kan, yén di Banjar Désa Patas niki omong niki saka besik omong. Uli kangin nganti kauh. Saka besik né omong jelék né omong. Anta kauh né bokles né. Bokles. Bokles. Tujang raga puyung ngomong timpal. Ya kan? Lebih baik pikiran-pikiran positif dalam diri nika raga bangunkan. Bangunkan nggih. Nah, jangan mang cerita besik. Yén sing nyama dini di Patas kasih ngurip tiang niki. Né agama niki, né agama. Tubuh kita, tiang matakon. Ini tanganku, ini tanganku, ini kakiku, ini kepalaku, ini hidungku. Tiang matakon. Ku-nya mana? Né batisku, né limanku, né tanganku, né kepalaku. Ku dija? Ya, ya. Diri kita sesungguhnya jiwa niki, roh nikilah kita. Roh itu sing nyak mati. Ané mati tubuh né, né maya niki, né palsu niki. Kuda jereng niki nyayangan, pupuran bujang niki nya. Semaya aja amah kan kompor. Ya kan? Pasti amah kompor. Kuda jereng niki. Ané tan mati niki Sang Hyang Roh. Dening tu segara garis besar tubuh iraga badan kasar ini dan roh. Ya, roh niki kita, badan kasar ini guungan sangkar kita. Yan sangkar niki ajeng-ajeng dia, karena tubuh niki maya, material, benda, ajeng-ajengnya pasti benda-benda. Contohnya rumah mewah, mobil mewah, segalanya pokoknya wah, wah nagih kan ya. Luwung-luwung. Ngelah mata, nepuk né luwung-luwung nagih, ngelah kuping, ningeh né luwung-luwung, ngelah cumung adep né bibih begitu ngajeng né luwung-luwung, ngelah kulit, ngelah kulit mosot né luwung-luwung nagih. Pokoknya luwung-luwung ya. Pokoknya luwung-luwung nagih itu. Tut, makan-makan ini. Makanya ada nak ngelah rumah mewah, mobil mewah, segalanya wah untuk makanan niki. Bo magenep, bo ngelah, tapi sing dadi pules. Apa né ngaranang? Karena ada bagian dirinya yang belum kena makanan. Apa? Roh. Né sing ajeng né. Né bo wareg né semua né bo wareg, tapi né kénten. Ajeng-ajengané apa? Nah, sembahyang, meditasi, matulung, manyama braya, mayadnya, nu kéto-kéto to. Nggih, nu kéto-kéto, ya demen mriki né. Karena kegiatan-kegiatan itu yang mengantar Sang Hyang Roh niki, jiwa raga niki kembali ke asalné. Ya nak ngeling nagih kembali ke asalné, kala kungkung kén awakné. Nggih, kungkung kén awak niki. Ya makita, yén boya ajak nulung timpal, ajak mabakti sembahyang, mayadnya ke pura dan lain sebagainya, masama sekrama di banjar, to, né demen mriki né, demen ya, demen. Sehingga ketika raga suud nulung timpal, dan timpal nulung untuk puas, raga pun lega, nika lega seken, nika bahagia seken. Nah, karena niki peman, niki peman. Nah, makanya né ngajak né pang maan makanan semua. Nggih. Kala yan né gén maan ajeng-ajengan né sing lé. Nggih, mabakti gén di pura, terus mabakti-bakti awak ngisut, ngisut. Lé, lé masih. Makané agama raga, tujuan raga idup, raga ngomong, sartam jagat ida, iya caiti dharma. Moksa lan jagat ida, jagat idané kebahagiaan, kebahagiaan tubuh, kebahagiaan jiwa. Né pang sejahtera, né pang luung, to nyak madan seimbang. Oh, to, to, to. Sai tiang ngorin, yén mabakti ka pura, da mabakti ngalih bakti. Kan aturan soda ka pura. Kala nasi cané banyak maan liu. To Betara tiang atur soda Ratu. Kala tiang pang untung Ratu. Polih rejeki akéh Ratu. Aturan soda ji 50 tali, permintaané medugdug. To adané mabakti ngalih bakti. Di samping to ngaturan soda, sing kakenehné ngaturan kén Betara. Tegehné ngaé soda, ulian lek kén pisaga. Wih, pisaga dulang luung, raga tini dulang luung. Sing ulian kén niskala pikirané to. Ané madan yadnya, korban suci, tulus ikhlas, tanpa pamrih. Raga ada sing apa-apa, raga ngaturang sesuatu, ndur, nah ulian rasa bakti né raga né, ring Ida Sang Hyang Widi. Kemudian ngaturang suksema, suksema Hyang Widi. Udah selesai gitu. Én ngorang suksema, aing terus nagih kén ka pura. Mawinan tiang matur da nunas apa-apa ka pura diolas. Santukan Tuhan sudah memberi banyak kita. Tuhan to baang lekad dadi manusa dini raga demen. Angkat sing cicing. Ya kan? Yang dadi cicing, maaf Bu Bapak, ada cicing gedé. Ada cicing urung. Hanya kita sebagai manusia diberikan kemampuan untuk tertawa, menolong diri kita. Yén cicingé timpalé ulung, dia sing nyidang nolong timpalé. Tapi kita bisa nolong. Berkah Tuhan liu. Coba kita matur. Iraga makita nolih kénkén luung guminé ciptaan alam. Iraga maicén panyingakan kén Betara. Ya. Beberkah. Iraga pang ningeh munyi manis kénkén guminé. Telinga pang nyidang raga mungkin beningeh niki bangé. Pang iraga idup bernapas cunguh bebangé, angin gratis. Sesedot-sedot setelah-telah. Itu srejaan Betara waé. Kita perlu makan, iraga bebaang bibih. Yén layah pang nyidang rasan luung jelék, asan masa sat rasa pang nyidang raga menikmati. Tur wiréh makan to katos pang nyidang dadi dedek gigi bojené. Makenep Oh, gaéné tuh, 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 tuh. Jani raga pang nyidang ngalih gaé. Nggih, pang nyidang raga ngalih gaé. Ngalih merta tangan bebané. Pang nyidang raga majalan sejoh-joh kita-kitan raga, batis raga bebané. Berarti raga ngelah masalah dalam hidup, otak bebané. Supaya kita bisa menikmati gimana rasanya indah hidup ini, hati kita sudah dibuatkan. Apa asané kuang biné? Apa kal tunas di pura bin? Tidak ada, hanya satu kata. Ngaturang suksema. Ngaturang suksema, Ratu Betara, tiang ngatur suksema. Sampai saat ini, walaupun tiang gelem, nu tiang hidup tuh. Ya. Ada nak sing gelem langsung mati. Apin batis tiang semut-semut, nu tiang ngidang kedék kakak-kakak. Ya kan? Ya kan? Ada nak sing batis semut-semut sing ngidang kedék kakak-kakak. Karena angkén sing misi. Makané, uli mangkin ubahlah persepsi ragané ke pura dak kija dah. Hanya untuk mengucapkan terima kasih. Élingang carané ke pura kéné. Kan wantah 6 bulan biasané nggih. Wantah niki 6 bulan nggih. Ratu Betara, suksema, titiang ampun mrasidang tangkil Ratu. Tur suksema ring Ratu sampun mapica wara nugraha ring sikian titiang. Napi jawaban itu? Ah, moga-mogi Ratu, oh, jin moga-mogi. Moga-mogi tuh, bin 6 bulan pang tiang ngidang, bin nangkil tuh. Ah, gitu. Pang ngidang tiang bin ngatur Ratu magenep, aduh. Berarti kan sugih raga tuh. Yén sing aduh sing ngidang aturan. Yén sing raga seger berarti bin 6 bulan sing ngidang nangkil. Makané carané kan tiang akalan Betara aé. Itu carané, itu carané bin 6 bulan kan tiang ngidang, itu mangkin nak mari nangkil itu. Oh, seger ya pang ngidang ya bin gitu. Pang ngidang tiang aturan pang liu malih nyén atuh, ah, ajak sugih, bayar sugih. Gitu. Jadi yén ka sanggah ka mrajan, sebilang ka sanggah, Ratu jaga tiang, kemit tiang, icén gini, icén gitu, bin mani bin gitu, Ratu Betara jaga tiang, kemit tiang, icén gini, icén bin puan. Wéh, bin telun Sang Betara apa ngelaib? Mawinan ketuk-ketuk gitu. Apa ya kal jani tagih bin né? Ada sebilang mabakti ka sanggah, cek. Apa permintaan gén terus? Apa ya kebien gitu? Yén Sang Betara, yén Sang Betara bisa téh ngorta kéné to. Loh. Loh, apa ngerti loh? Bapa apa maan tongos loh? Pasti itu Sang Betara waé. Bapa tongos sing maan mesti kang urus riba intinya gitu. Gitu. Makané yang matur, yén ka sanggah, lén-lén. Ya, sampai ngaturin suksema gini caranya. Atau bahasa Indonesia misalnya gini, "Ya Tuhan, mohon dimaafkan, semoga leluhur-leluhur titiangé dapat tempat yang layak di sana, nggih, sesuai dengan karmanya. Mohon diampuni doa-doanya waktu mereka hidup." Doa. Mara demen Sang Betara. Pi sentanan iraga nyak bin mendoakan iraga. Tur nunas ambara, nunas ngampura, pét pradé ada raga ngelah iwang. Luung ya. Dé ngelah Sang Betara pis itu dé ngelah. Yén saja misi ngelah pis itu. Bisa, yang apa nih? Itu bisa. Doan sing taén. Nggih. Tiang kan sai, tiang tiga nek tiang ngomong fakta-fakta, nek tiang ngomong wénten isin sastra sama sekali tiang sing nawang isin sastra. Nangkil ke Pulaki mangkin. Ada di Pulaki masih ada tuh, Betara kemit tiang, icén tiang, pang tiang seger, pang tiang rayu, icén pang panak dué, pang polih nyén tamat ipun, niki yo anu rejeki pang lancar, cak magenep. Tiang nakon kasih pembakti, Pak, magenep permohonan Pak aé. Pak uning, Pak, Betara sira malinggih riki, Pak. Uning kali ke. Pesan Betara kan sing tawang, Pak, sing tak nake magenep ini, Pak. Wéh, jero mangku ini gelem-geleman, Pak. Raga tombén-tombén mai ngadon nagih magenep sok kenal aja lu bisa gitu kan. Ya kan? Ya kan? Logika kan setidaknya nyampat malu ditu bebersih, tang ujang raga, wah, bebersih ngayah ujang tang raga ditu. Mara dua hari raga yang ngidih pipis setimbangan itu masih nulung ngalih yéh, malu épéh nyusun piring, malu. Mara orang das rencana dia kéné Pak, jangan bilang gimana. Pasti memang jasa ngelah umah, ngelah lapis itu masih sing juari ya karena raga ngelah jasa. Lah ati sing mangkuk ya mau rajin nih. Oké gitu deh. Hitung-hitung ada itu tuh orang pipis. Pongah saja nih. Gitu. Ya. Yang saja ada Ida Betara di Pulaki bisa nyatu. Pasti itu kéné. Dé, banyak Ida dini né, Dé, né sai ngayah ngenem bulan dini tondén rata maksudnya, Dé. Né malu sugih nyén, Dé, né malu sugih seger, né malu suatu marang nyén giliran, Dé, nah, gitu. Dé, apa-apa mai. Anak pesajané kénten. Karena dia pun man ngorta jak Betara. Kadang-kadang saya dia kan, karena saya kan kena konsultasi itu ledang. Déwa-déwa niku sami ledang sentiang niku. Terutama Déwa Aji niku nggih. Ini karena saya raga kadang sering-sering aja itu. Sering. Ya. Napi mawinan? Karena roh ané wénten di sini kita ini ki agama orang semua percikan Tuhan. Amunin percikan yang cara Sina lisik piah, raga kepiah itu, raga né terlebat ini. Sesungguhné fungsi atma nika ngujang. Dia mangkin ini wayah dik nih. Wayah-wayah ini meteng-meteng wayah-wayah. Pang tawang fungsi atma ini kéngkén. Satu, atma niki fungsinya untuk agar kita hidup. Nika maksud. Menapa jebrak paru-paru niki nggih? 6 bulan opname di rumah sakit. Kalau nu Sang Hyang Atma ngoyong dini, berarti itu hidup. Ya, diastun mulus. Mulus. Bahenol. Montok. Nonjok. Aduh, hai, pokoknya. Pokoknya iyalah, gitu lah. Tapi rohnya hilang. Mati. Cek mati nih, kau. Cek mati. Sama dengan, beda malih. Ini. Atma nika untuk menyucikan tubuh kita. Menyucikan, sehingga apa jadi nekat di awak ragane, jeg suci. Contoh. Kemudian ibu bapak ke pura oleh nama sanggul. Tujuannya pang sing leketik kles rambute. Asal suba kles uli tubuh iragane berarti itu cemer. Menyonyoan anak alit di pura sing dadi, sing sira uning. Pang da leketik air susu niku darah niku. Nak menstruasi tan dadi, sing tawang ulung. Zaman dulu kan kita mangkin ngabang angon penampelan kita. Banyak topeng pun kan. Topeng ini. Topeng keras. Nah, nika, nika, nika. Makanya yang ketak mendek mekecuh dan atas toh. Artinya apa nih keles sedawak raga itu kang ngai cemar. Cemar kotor dia. Kotor dia. Misalnya ibu, nah niki bosen, bosen. Meli cawet anyar. Cawet anyar, anyar niki teh masalah. Jang di pura. Jang di samping pelinggih. Tepuk oken kliang maksa atu mangku, atu cawet. Pasti pura kal mecaru. Karena cemar cawet. Cawetnya jadi sing tain besahan 6 bulan. Belecak misi brengmeng. Jahit-jahitnya pang liu. Tapi saluk. Abo ke pura. Mecaru kah? Karena ya suba neket ini. Makané, tiang orang Busan. Amen suba niki tubuh niki, rohné ilang, nggih, bekalih niki rohné, né kotor apa niki, bangké déné. Sebel. Oh, ilang né. Biin mah ini cong, anu, mohon, mohon. Cong gedé, wong. Ini suci, loh. Ini dan, jadi itu jangan. Kan ada orang, oh, dikit lah bungkung, sing adi apa ke WC, gitu. Asal suba neked di awak dadi. Udah sing dadi. Nyén sing dadiang. Gelangan iki ning orang suci nyén tiang. Ida Betara sing ada orang apa? Iraga, iraga ngaé arca linggan Ida ning orang suci, iraga. Gaén simbol kéné apa saja goban Ida itu, ning tawang. Karena sing tawang iraga coba gaén simbol banyak, Pak. Nika simbol nika banyak raga, Pak. Karena sing tawang kemahabesaran Tuhan, kek ada kemahabesaran Tuhan. Banyak, Pak, gaén simbol. Apa saja itu gobané, ning tawang. Diyakini saja, kan gitu, naé. Nah, gamane nak keyakinan. Dan makanya raga gaé simbol-simbol itu nak keyakinan raga tuh. Oh, gaé simbol kéné, gaé simbol gitu. Ya nak India gaé simbol seperti ini. Nggih, niki simbol Dewa Siwa cara India. Ya nak di Bali bén lén simbolné. Maketu itu, wah, maketu. Karena mahat kéné itu simbolnya. Amen niki dan kesederhanaan, karena beliau pertapa. Nggih. Macelana ngangon kulit gajah, kulit macan ngangoné. Masih ngidang beli kain itu. Karena beliau pertapa. Ini berapa? Oh, inilah simbolnya. Raga di Bali lén, mabadong, mampok, ampok. Beliau tuh maha wah, itu simbolnya. Ida Betara enjoy, enjoy, enjoy. Wih, yan kéngkén yang cai dengan simbol terserah caian gitu ya. Yang penting cai bakti kan bapak bawa anggo tuh. Ya, énten, énten. Nah, énten, énten. Makané agamané raga agama aluh. Ya, sing makan bukan aluh. Fleksibel. Fleksibel. Jam 2, teng, bur, bur, buah, suaha. Tén, Ibu, ring sadia aja gaya, Bu. Oh, ping banter kéné. Oh, ba mamunyi pangaluh deh, tolongné, udah horas nih. Oh. Oh, soréné biar, oh, jam 6 lah, Bu. Tadi, Trisamyané amoné jam. Amoné nginget-ngingetin jam kan masyarakat. Dadah, kacau deh. Semangat masih gedé, justru Trisamya udah ngon nundun nak sirap tuh. Wéh, ini gedé. Nggih, artiné Trisamya niku tiga waktu niku semangat Trisamya raga diingatkan untuk éling. Sebelum kita melakukan aktivitas apapun, yuk sujud bakti dulu kan beliau. Tuh, Betara, terima kasih tuh, tiang masih hidup tuh. Paginya harus itu. Oh, tiang masih bisa diberikan kesempatan untuk melihat sinar mataharimu yang suci. Terima kasih ya Tuhan. Gitu semangat tuh. Gitu cara ngerekam orang tuh. Tak bisa nak pulas ngadeg semangat sing bangun-bangun lantas. Bana sing gelem kéngkén, mobil TV kan semangat lantas sing bangun-bangun. Ngerasa sakit horas. Yén apa ke dokter sih ora serangan jantung tuh. Nih, bana seger oger, dengan semangat sing bangun-bangun. Bukan aluh asal mati cerok cerok saklar tak tek tak tek kan. Makanya baru bangun pagi, ya Tuhan, terima kasih. Tuhan sudah masih memberikan aku kesempatan untuk melihat sinar matahari yang maha suci. Ya Tuhan, mohon diampuni segala dosa-dosaku, baik dari pikiran, perkataan maupun perbuatanku. Semoga semua makhluk berbahagia. Siané masih kéto, karena raga bunga legaé, boy, boy. Boy, cuma kali kan, duduk sebentar, duduk makelo, po. Duduk makelo, duduk 5 menit boleh. Betara naké sing makelo-makelo. Daripada makelo kéné pemikirné bén dini. Oh, oh. Adi pada saat ngidang muter film raga. Biar kurang anu bakal pikir. Aduh, rugi, rugi, rugi. Ah, edan, edan, edan. Makané, Di zaman Kali Yuga, maka cara mangkin nggih Kali Yuga. Salah satu cara yang paling efektif kamu berhubungan dan konsentrasi dengan Tuhan dan mudah, sing kena biayanya bedik. Karena ketawa kén Tuhan itu manusia jani kepenting hidup ning liu-liuan, kebutuhan hidup ning liu-liuan, keperluan banyak ning liu-liuan, ketawa kén Betara. Maka gaéné cara ané paling efektif, ané paling mudah, sing misi biaya untuk menghubungkan diri dengan beliau, caranya satu. Lakukan japa. Nama smaranam. Mengucap-ucapkan nama beliau. Contoh. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Lakukan itu terus. Lakukan, lakukan, lakukan. Pikirné dija jang? Dija jang pikirné? Bibih kan dong orang. Om Namah Shivaya. Pikir dija jang? Pikirané pang da kacau. Letakkanlah telinga dan pikiranmu pada ucapan yang kamu katakan. Munyin raga dingehang, munyin to boné ngarat. Ida Betara, patut cara ngelun siap. Biar raga siap itu, biar raga kruk-kruk nak kemo, iya jemai ya. Karena passwordnya itu. Patut cara ngelun kuluk. Ki, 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 ki. Cuk, cuk, cuk. Barang masih di pori, ya, karena itu passwordnya. Ngiring Betara masa itu passwordnya panggil. Kalau tiang udah ngebel ibu, tiang harus tahu nama ibu, nomor ibu. Kalau sudah tahu nomor ibu, tiang pencet ini sambil pulas, nyambung dah. Yang sing penting ngalih ibu dia, ini, ya, gitu punya ini. Karena passwordnya sudah diketahui. Nggih, maka itulah raga ucapkan. Banyak mantra-mantra japa, pemujaan Ganesha, Om Gam Ganapatye Namo Namah, Om Gam. Atau biang raga japa siki antuk genitri nika japa mala, ucapkan, ambil rilekan pikirané. Domisi nong, lagi magenap-genap. Puja Dewa Siwa, puja Dewa Siwa. Ngelapis gedé, beliang dupa dadi masih. Lebih ngelapis deh, mi endek dupa, biar luwung. Biar dia ngelapis, jén menyan dek, nyangat dah luwung. Oh, biar mana agak kero dek, tangan dupa biasa-biasa deh. Yang penting ada. Itu enjoy-enjoy deh. Coba ja lakuang nika nih, coba ja lakukan nika, rasakan lantas perubahannya. Nika betul. Do nagih magenap, pokok dalam hati itu digembirakan hati kan, digembirakan kena nih. Karena kita akan bertemu dengan beliau sang energi alam niki. Apa silakan wujud beliau Siwa, Wisnu, apalah lah kita yakini silakanlah. Ucapkan japa itu yang mudah sing kena pis tuh. Tak orang itu tuh kena sing pis. Oke, dan kena nih kan saya ucapan, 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 maaf. Nah. Nika ada bungan jepun. Pang nyak tumbuh bungan jepun nika, mangkin tiang siam satu ember. Bin mani tiang siam dengan air satu ember, bin buan tiang siam, bin telun terus tiang rajin nyiamnya satu ember. Sehingga jepun nika akan tumbuh subur. Mangkin tiang alihan ya telung tronton. Tiang siam, cruh, wah, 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 yang nganti jepun, nganti kéné, ya. Tawang antara demen ngajak sakit ke setawa tuh. Wah, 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 wah. Suud kéto, adi bang sing ten siam. Mati dia. Jani ngelah sanggah, bakohan, plapas, entagang linggih, caruna Resi Gana, wah, Wraspati Kalpa gedénan. Suud to sing ten loang. Ngamul Betara ke dalam puri. Ngamul itu, ngamul. Rugi, rugi. Apa buin raga mayadnya gedé, raga sing ngurusin yadnya, ngukur ngurusin tamu. Pakaian suba mentereng, pelip setik kéné nyangkut tamu, Betara kéngkén ada mayat suba sing ngurusin tamu. Aduh, sing konsep. Makane, yo, aman sing ngidang pang telu. Kan, mirip sibuk sana-sana raga nak bruit ajak Betara. Waktu raga nak bedik jak Betara. Nah, peteng né, makiré tidur, duduk raga tur sembah bakti. Panca sembah malu. Pang lima soto, arang tas anu tejapan. Begitu tidur tasnya. Bebedik dan mabalik TV. Ingat nika pesan tiang. Napi mawinan mabalik TV? Suud raga mabakti di sanggah, ngarcana Widi raga bening. Mabalik TV Cinta Suci. Ané ada di Cinta Suci nika, napi konflik keluarga. Ngaé gaya corang, ngaé gaya corang. Terus raga pempan-pempan raga terus. Ba pendidik nu kéto-kéto raga abot. Tasirep. Bén manis semangat ané kéto-kéto bakal bangun jani. Karena nu kéto-kéto tabung. Apa raga pempan nu kéto kal pesu. Ya kan? Tadi sih pada berarti tadi, tapi pilihin acarané. Acara-acarané pencerahan, ané memang-memang pendidikné positif, ané kéto-kéto, makanya raga harus cerdas, kén TV, kén media. Ané kéto-kéto kan perselingkuhan, percekcokan, perdarangan, warisan, perebutan apa brano. Nu kéto-kéto kan pelajaran terus dingeh-dingeh, sing raga di keluarga kéto bekadiné. Ciri-ciri napi? Né contoh. Ada umah nak melah mentereng, mekeramik, meprato, mostil paling wih. Tiang kan sai luas ngoyang, macelep ke umahné. Ya mara tiang macelep. Sumpek masa tiang, pengak masa tiang. Tiang yakin di rumah tangga itu sering cekcok. Walaupun rumah tangga yo, apa dan rumahnya bagus, tapi di tengahnya cekcok. Energi buruk di sana. Né beli dajo, jak di delod, beli delod, ubat lah, blok, beli dajo, tak. Né mau dajo, ngomong, né mau dajo, né mau dajo, ngomong dajo. Oh, itu saling kayaknya bos di kamar, di kamar ini. Kok, kok, kok. Banyak energi umah niki, banyak, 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 banyak. Yén nak né peka pasti tawang niku. Jani, umahné sederhana. Nah, dia biasa-biasa lah gitu. Tapi ketika dia kemuk, syok, pasti rukun nih. Kenapa niki nak duit angka dia niki? Apa niki nak polos ya? Saya sembahyang ke sana, ke sana nih. Saya sembahyang. Jadi, rukun di keluarga. Nggih. Yén suba raga rukun di keluarga, energinya bagus, rezekinya pasti jeg ngalir. Ngalir. Iya, yadiastun liuman pipis, kalau di rumah tanggané cekcok, tolih jadi gaji aja. Telah sing ja kena ban, pis niki, ja sekop de ilang. Ya liuman, di jokadén, angon kena, angon kena gandeng ilang. Benar utang kacang. Kenapa? Karena raga terus mudak gini. Sang Hyang Sri Sedana bingung itu, stres itu. Wah, cara magic set mengundurkan diri. Jangan terbaik bagiku. Mengundurkan diri niki ya. Enggak. Makanya cara bapak niki kan, beliau ada rezeki membuat tempat. Tiang yakin, contoh, ada ketela pohon. Ketela pohon kan, setiap orang, setiap orang, ada mau punya nika kan. Kalau sawi kan? Coba kepuk pucuk nih. Puk. Dua pucuk nih. Apa yang terjadi? Trek, dua bisa berjarang. Trek, bisa telu. Artinya, yang juangan sing telah justru ngeliuan. Makanya raga ngelah sesuatu dipunyoin. Tujuannya apa? Ya, raga ingin mendapatkan yang banyak. Nak memancing di pasir ini nak umpan. Masa sangket gentungan? Nah, kan orang dija ja ada nak pelit, pasti katiwas. Asal ada nak sugih, kalau demit, ya engal katiwas kan. Tapi mamin ketika ya pelit, mengapa ya pelit? Karena takut miskin. Rasa takut niki lah kemudian tiang usang. Energi rasa takut inilah yang mengundang apa yang ditakuti. Yang aku bikin teka miskin hari ini, Bu. Ngujang ia bani mapunia, karena ia tidak takut miskin, ia merasa dirinya kaya, sehingga ia elah mapunia. Rasa elah inilah yang menarik itu. Ya, oh, yang tiang orang aluh saja nih, itu bener aluh. Ané ngeribet ento iraga padidi. Ribet. Mara ngelah panak gén momoné, "Eh, engkén panak tiang nyang pidan ngidang tiang asuh nyenah. Duh, engkén tiang seger tiang nyang pidan nyenah." Adi nu nyang pidan kepikiran. Raga stres ngurus nikah teka bén pidan. Panak bu bekelé bu, tan mara cenik jenuh. Iya tuh, panak bu cenik ya ampun bu, apik bu. Makanya terakhir, kita hidup saat ini, nggih. Saat ini ibu bapak bahagia di sini, nikmati. Nikilah hidup bu eh. Ané beliwat tuh kenangan, kenangan beliwat kagéngkén ya sing itu beliwat. Biar pelih, yang pelih ngidih pelih raga, yang benar syukuri. Nggih, ini beliwat, nyesal ini beliwat. Karena beliwat, ané kateka harapan. Ada itu. Kéwalané seken tuh itu jani. Ané seken jani, bu, bapak ada di ini, bu seken, tiang mel-mel ini, tiang seken nih. Tuh nih contoh pikir, aduh, mana kateka bén dasa tiban, pikirnya jani stres. Makanya nikmatilah hidup. Nikmati. Kayak apa aja yang suba nikmati pasti kal membahagiakan. Contoh, yén né bagi tiang, Pak. Nggih, bagi tiang, Pak. Yén tiang urin ningting né, aduh, Pak. Aduh, lén kénto urin ningting. Nah, kan benda niki. Coba ja nak né muruk fitness. Coba ningting né. Semakin ia mampu ningting né, semakin bahagialah dia. Barangnya patuh. Kalau carané raga menanggapi barang itu beda. Amen tiang, aduh, orang nyemak lumur, oh, nanti, aduh, kenyal. Orang nyemak gelas, kenyal, kenyal, oh, nanti, oh. Yan ané mula hobinya, nikmati yo, bisa tagih bensin kéné, bensin coba, yo. Sehingga apapun hidup Anda, dinikmati, dinikmati memang itulah hidup. Pang iraga kori nawang hidup, karena hidup itu misi liang, sebet, aget, lacur, suka, duka, lara. Dah mara semut-semut kan bedik batis sebo ngelik, semut-semut batis japut terus semutan. Sempangan mara bangun semutan, semutan. Ati jak lebay. Coba aja semut mara bangun, Bu, semut mara bangun jalan. Sing engkén, sing engkén, sing engkén, sing engkén. Sing engkén, sing engkén. Sing engkén, sing engkén. Ilang niki. Pokoknya gara-gara sing engkén, sing engkén, sing engkén, sing engkén. Ilang, ilang. Seger, seger, seger. Mara semut, semut. Semutan. Aduh. Tos sanget nih, tuh. Tos sanget nih, tuh. Mawinan tiang bani ngundang itu, maaf. Tiang niki nyengidang dé malu niki. Titiang mengalami kehidupan yang gini. Gagal ginjal. Niki gagal ginjal latihan niki. Tapi liwat ya. Pada cuci darah ke dokter ya. Tapi akhirnya liwat. Karena liwat apa? Ya, ajak ya makan kene malu dini. Yang gagal ginjal. Dini ba malu yang. Kalau yang bawa puas yang ini makan aja. Pokoknya di bang malu ya dini ya. Semakin iraga dot ngelawan, iraga semakin tegang. Ketika raga semakin tegang, suka nyangat-nyangatan. Apa aja kan, tensi tinggi, ben gitu. Tensi tinggi, gedeg basah nyangat meneh. Meli obat pengukur tensi dia. Yang makanya nyemak ukur tensi, ben ketok-ketok. Nyanget dan sih, justru belin pengukuran tensi ya nyanget-nyanget dah. Langkah ke depan, dong belin nu kéto. Makan atur, pikirnya atur, pang sing stres, ya otomatis tuun. Olahraga, raga tersenyum, tertawa. Sing ja meli celekotok kan beri tuku. Meli pengukur tensi, bang dokter aja ngukur tensi, raga ngregeh bis ngukur tensi. Yang tubuh panas ya ke dokter. Ke dokter raga yang panas tubuh. Tubuh panas ngeling kéné, kéné. Nak mula itu. Cuaca bisa ngranang gelem kéné bisa. Ketika raga kéné, panas tubuh ke dokter, cek gitu. Benar istirahat, istirahat, pilih habis nggak bisa. Makan teratur. Kéto kan cara, mula kéto hidup kéngkén men. Yang suba mati mara suud ngalaman nu kéto. Yang bu, bapak, makita suud kal pang misi seger, pang misi gelem, misi ngeling, mati. Nah, kata terakhir, mireh sampun mati. Inggih Kang Yang amunika, nggih. Jadi, mungkin yang di kala sios yang presiden lagi ngaturan pengobatan mriki, nggih. Satu untuk yang kal dadi wayang soalnya, jadi dibutuhkan energi yang cukup lah untuk itu, nggih. Kasih contoh yang pang segar, ibu pang segar, nggih. Ya semuanya kami segar kan saya ada nak ngubat penuh dia. Kan tiang idang masih nunas nasi gitu. Ya, kirang langkung nunas garna sinampura singgah bantuk Brahma Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Rahajeng. Suksma, Pak Jero.